Pwy ydych chi? Bethan dwi. Sut ydych chi heddiw? Dwi'n dda iawn, diolch. Lle ydych chi'n byw? Dwi'n byw yng Nghaernarfon. O le ydych chi'n dŵad yn wreiddiol? Dwi'n dŵad o Forfa Nefyn. Be ydych chi'n hoffi wneud dros y penwythnos? Dwi'n hoffi mynd allan. Be ydych chi'n licio amser paned? O, dwi'n licio te efo dipyn bach o lefrith a dim siwgr. Sut mae'r tywydd heddiw? O, mae'n fendigedig. Ydy hi'n brysur yma heddiw? Ydy, mae hi'n brysur. Be ydych chi eisiau i swper heno? Dwi isio chili a reis. Lle ydych chi wedi bod ar wyliau? Dwi wedi bod i Ffrainc.